Rebonjour, hei si mer erëm. Mir sinn d'lescht Kéier hei stoe bliwwen am Kobolds Den. Mir hunn déi eng Quest erfëllt, hunn eise Loot krut, jo, alles tiptop. War lo net weider interessant Saachen derbäi, ausser vläicht dat Schëld hei, mee dat bréngt eis net vill, well eist awer besser ass. Jo, des Weideren ass dat eng Folgequest. Ech kucke grad hei, Deadly Bar. Ass och net esou beandrockend. Fireproof Helm krute mer, Resistance 10, bah, brauche mer net, mir kënnen eis Resistance buffen. Hit Points hu mer och scho plus 10 bäi. Ring of Speed hu mer souwisou, ok. Nee, dat war net villes derbäi, wat elo nëtzlech gewiescht wier. An mir ginn elo an eis Folgequest. Mir sinn nach ëmmer hei an der Quest mam Kobolds Den, wéi een hei gesäit. An jo. Mir gi lo weider an de Prison fir e gewëssenen Här sichen ze goen, deen e bëssen a Schwieregkeeten ass, den Alos. Sou, an eis Saache si rëm alleguer opgefëllt, wéi gesäit, eis ganz Mana, Hitpoints etc. Tiptop. A mir buffen eis, wéi ëmmer, Standard. So. Zack. A mir befannen eis nach ëmmer an dem sténkenden Kanalisatioun. A mir gesi grad, dass do e puer Problemer op eis waarden. An Spell geet just net duer fir bis dohinner. An mir hunn iergendwou eng Fal nach gespuert. An deen doen huet ass net komme gesinn. So. Am Moment konnten se eis net vill doen. Bon, mir sinn op normal dran. Äh, méi gëtt do bal net ze soen op normal. Wann een ordentlich gebufft ass an een eng anstänneg Rüstungsklass huet dee Moment, dann ähm, doen se engem net vill. Sou, mir sichen awer mir fannen näischt. Ech schätzen se ass iergendwou hei. Ech giff just gären déi Fässer futti man. Also maache mer et op déi Method mam Spell, mam Lightning Bus. Sou, ah do ass grad eppes erausgefall. Bon, mir kënnen eng Kéier probéieren. Zack. Oh! Hei war d'Fal. Ok, hei kann en awer nach ganz getrouscht duerchgoen an der Mëtt. Dat ass scho mol schéin. Allerdéngs wier et net ze roden, hei op sech esou e Lach ze stellen, wou grad esou eng Pick erauskënnt. A wat wëlls du dann elo? Sou, mir hunn 3 Brécken. Mir hunn d'Qual der Wahl. E Bastard Sword Proceed. Lecko mio. Ass guer net, dass se an eng Këscht passt. Mir hunn d'Qual der Wahl. Mir kënne léng, ja, Tor Nummer 1, 2 oder 3, wat jo am Fong Brécke sinn, egal. Mir gi lo mol riets hin. Tschuk. Okay. An kucke wat mer do fannen. Kyber Dragon Shards, alles mathuelen. Kann net schueden. Soundburst. Zack. Wéi gutt, dass déi Kobold-Schamane kee Fortitude Save hunn. Kee gudden. Da sinn déi mol aus dem Spill mam Stun. An mir kënnen ongehënnert se auseneen huelen, well ech mengen dat sinn se mat ach wat heescht geféierlechst Foot sinn hei. Op normal sinn se net wierklech alleguer esou geféierlech, mee spéiderhin sinn se op schwéier an Elite méi geféierlech. Sou eng Hidden Door fanne mer natierlech net, well mer jo eise Search Skill hu mer net héich gedriwwen, well mir hunn nëmmen ee Skill Point iwwreg. Mir si schon am Main Prison hei uewen. Ënnen schéint och nach méi eng lass ze sinn. A mir lafen einfach mol ran. Ech hoffen, dass eis keen lo entdeckt vun do ënnen. Ah, hei uewen, ja bon. Hm, also Prisoner. So mol zu dem verpiss dech. Zack. An irgendwie hunn se eis awer lo alleguer gesinn. Ist déi do ënnen hunn ass nach net gesinn, awer do kënnt e ganz ein Trupp do hannen. Deen eis wëll fortschécken. Déi kommen eis wahrscheinlech fei soen, Wann Stift, géi raus, wat mëss du hei? Oder och net. Oh, do ass emol een Karim erofgefall, dat ass schéin. Well déi do ënne wëssen nach ëmmer net richteg Bescheed, wat lass ass. Dat ass schéin. Zack. E plus een Kukri Essenze kréie mer och. Ganz gutt. Hm. Ech, déi Zelle schéngen net wierklech blöd ze sinn. So, ech gesi grad eis Saache si lafe lues a lues aus. Wéinst. Zack. Ja, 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 ja. Hei. Zack. Du kannst mol. So, da gi mer ënne kucken, ob mer do den Alos fannen. Schéint do näischt méi weider ze sinn, oder? Nee, schéint net. Well dat waren doch scho Géigner hei, déi als schéin, dass se eis entgéint komm sinn. Mir hunn bis elo ee Schued geholl, also vun dohier ass dat äh, net wierklech äh, eng Challenge vun äh, fir eis gewiescht. Mm, So, muss mir just kucken, wéi mer déi Zellen opkréien. Okay, hei kréie mer schon d'Dier opgemaach. Ah, an se hat mech gefiert, déi Sau. Ah, dat wëlls du. An hei hu mer effektiv en Hiewel. Schätzungsweise kënne mer domat mol Zellen opmaachen, dat ganz gutt ass. Hm, do war e bëssen derniewent. Am Fong hunn ech deen een an Target geholl, deen hei uewe steet. Bon, dat ass net weider schlëmm. Eis Spellpoints sinn eis och ausgaangen. Okay. Mushroom huele mer mat. Këscht fort. Na, Këscht, méi Këschten. Gutt. An dann effektiv, d'Zelle sinn op. Sou. An eis optional erfëlle mer och nach. Hei ass den Arlos och, deen op eis waart, deen och bis elo net fortgelaf ass, obwuel d'Zell grad opgaangen ass. Bon, deen ass gedëlleg, soe mer esou. Ni méi eng Prisongszell giff opmaachen, giff ech direkt rauslafen, mee bon. An hei ass dee leschte Prisoner als optional. Zack. Dass een hinnen awer emol nach muss soen, dass se kënne fortlafen, ass natierlech relativ erstaunlech. Dat ass grad esou, wéi wann se et giffe schéin hei fannen an extra hei giffe bleiwen. Sou, waart mer den Alos elo. Alos? Hei. Du muss mir nokommen. Ja, ja, ja. Aha, aha. Okay, da komm mat. Tschk, tschk. Wéi? Was war lo lass? Was ist eng Këscht opgaang? Ech hunn dat doch héieren. Hä? Hallo, blo. Was an déi Këscht? War dat uewen? Nee. Gëtt doch net. Ech nach irgend so eng Këscht héieren. Hm. Ja, den hatten wir ja. Also si mer sécher. Dir huet och héier, ganz sécher. De klong wéi wann een eng Këscht opgemaach hat. Mee wou? Hm. So, ech kann lo einfach hei erofsprangen. Hm, soll ech dat maachen? Ach, wat soll et? Hoffentlech kënnt hien duerf no. Nee, kënnt natierlech net no. Oh. Ah, dach, gutt. So, war so déi Këscht? Ech hunn dat elo héieren, ech hu mech net verhéiert, esou. An dowéinst wëll ech wësse wou déi ass. Gott, kann jo net sinn. Mee ass nach Phas. Wou war déi? Hm. Bah, iergendwéi kënnt mer dat elo e bëssen nei vir. Hm. Bon. Ah, ech ignoréieren dat elo mol, well normalerweis ass hei keng Këscht méi. Mä bon. Wat wëlls du? Zack. Nee, du brauchs net ze kämpfen. Hal op elo. Bring dech doch net selwer a Gefor, du Dödel do. Ah, hei geet nach weider. Ah, dat ass interessant. Vielleicht hätt ech hie sollen awer eréischt duerno siche goen. Oh mäi Gott! Wou ass en da lo? Nee, wou leefs de hin? Nee! Wou ass en hin? Oh mäi Gott, wat machst du dann? Hallo? Stopp! Nee, dat ass net ze gleewen. Dee Vollhonk, dat leeft hei ronderëm wéi en Volldepp. Ah, nee. Ech soll dech dach ganz, ech soll dech dach ganz heem bréngen. Lo komm heihinner a stell dech. Ma, bleifs du elo hei stoen? Sou. Putain. Also echt déi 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 äh, NPCen do, déi mathëlt, déi mat hannendru schleeft, zerdréien einfach duerch, wann eescht vu Géigner sinn. Oh, ass dat geckeg. Ach mein Gott. Se man engem méi Schwieregkeete wéi néideg ass. Oh. Okay, so. So, mir gi lo hei eng Kéier kucken. Nee, hei gi mer net nach eng Kéier kucken, dat ass jo Quatsch. Mir ginn deen anere Wee nach eng Kéier kucken. Sou war et. So, er hat scho bal ganz Missioun scheiter gedroht wéinst dem Dabbes, deen do einfach mol sech an d'Mass stierzt a mat de Fäischt géint se kämpft. Ah, je. Oh, Fox Cunning kann ich ëmmer gebrauchen. Top. Oh, ginn awer ass awer nach e bëssen ze ze kucke wat hei gëtt. Dofir loosse mer hier den Typ elo mol dohanne stoen. Ech hoffen deem geet gutt. Jo, en ass jo ausserhalb vun der Mëtt do vun de Brécken. Dann dierft jo am Fong näischt geschéien. Am Fong, mee hei hat mer esouguer Schrein. Mir setzen eis eng kuerz hei un de Schrein, dat ass eng gutt Saach. Kënne mer eis Saach erëm opfëllen. Top. Eis Feierresi an eis schnell Schung. So. An da gi mer kucke wat hei nach ass. Der Scheiner. Hallo. Puer Këschte futti ze maachen. Kleng Destruction Bonus. Vielleicht nach. Schaman. Eng Këscht. Mat eng plus 1 Longbow, wou mer net domat kënnen ëmgoen. An okay. Okay, ech hu grad eppes gesinn. Ech mierke grad, dass dat net wierklech lo eis... Well ech hätte ganz déi Quest-Rei hei, déi hei elo nach weidergeet. Dat heescht, mir brénge mol... Wou war dat elo? Hei, den Typ si a Sécherheet. Genau. Komm mal mat. Hei ass den Ausgang. Mal mat. Passt de. Ah. Dat war okay. Dat war awer eis ganz Quest, okay. Bon, ech hat elo gemengt, dat wier net eis ganz Quest gewiescht, nämlech dat heien, wou mer elo zum Schluss waren, dat wier nach dann derbäi komm. Mee deem war leider net sou. Bon, dat ass natierlech e bësse schued. Dat heescht, mir hunn elo warscheinlech net eis ganz Bonusse krut, mä bon, dat ass net weider schlëmm. Mir sinn trotzdem mat den XP gutt derbäi. Haaptsaach hien ass elo mol a Sécherheet, d'Quest ass erfëllt, kann näischt méi schif goen am Fong. Ah, mat der blöder 4. Resist Acid. So, hei brauche mer Intelligenz. Ähm, wat hu mer do? Fox Cunning hu mer dach im Trank fonnt. Den huele mer. An dat geet awer nach ëmmer net duer. Ah, nee. Wéi vill hate mer da lo? Intelli ja, 12, bon. E bëssen optimistesch hu mer ze denken, dass dat duergeet. Oh, vielleicht fanne mer déi Dier hei, ech weess net. Oh, fanne mer tatsächlech. Wonnerbar. Zack. An hei hu mer nëmmen e Rest Shrine. Mega. So. Deadly Fever Blanche. Äh. Soss ass hei net vill. Potion Barkskin. Dat ass och eng gutt Potion am Fong. Dovu kritt een natierlech Rüstungsklass bäi. Ja, wann een wann een elo e bësse kennt, dann sinn dat all Kéiers Druide kënnen dat och buffen. An hei ass eng méi lass gesinn ech grad an dofir einfach mol Charge! Stun. Oh, ass en Alarm gedréckt. Hm. Tipptopp. Bréng mer der méi einer. Jo, mer tatsächlech och Schued gemaach. Geckeg. Ah, das sinn doen, de Bloodletter. Mol kucke wéi gutt wierklech de Bloodletter ass, well ech fäerte mol ganz, dass deen eis och näischt do doe kann. Oh, dach, mécht dat awer si Schued, obwuel mer Resistenz hunn. Ah nee, déi hu mer guer net méi. Okay, soll mer keng Feierresi méi hunn, kann eis effektiv nach Schued maachen. Oh, awer nach 3 Schued. Okay, sinn ech d'accord. Mee e muss awer elo dru gleewen. Sou, fäerdeg. Fort. An hei fanne mer eng Breastplate plus 2, na mir hunn eng Fullplate. Dat heescht, déi ass fir ze verkafen. An eis zweet Këscht bréngt eis eng plus 2 Heavy Pick. Ah, okay. Hm. Okay, huet anscheinend keen Hiewel gezunn. Ass jo ëmmer agespaart gewiescht. Bon, da waren se net interesséiert dorunner. Ech weess och net. Hm. Hu mer iergendeppes vergiess hei? Gutt Fro. Nächst Fro. Ech gesinn nämlech op der Map ass nach esou eng Plaz, déi iergendwéi nach net esou richteg erfuerscht ass. Ech weess awer net, wouhir dat hänkt. Mir waren dach dohinner. Äh, ech gi lo nach eng Kéier kuerz hin a kucken. Vläicht ass nach eppes. Et kënnt mer awer iergendwéi e bësse spuenesch vir, well hei war jo guer näischt méi. Okay. Hm. Sollt hei iergendwéi weidergoen? Aha. Ass interessant. Bon. Gesäit op der Kaart esou aus, wéi wann do eppes wier, awer et ass effektiv näischt do. Bon. Hm. Ah nee, da si mer hei fäerdeg. Hidden Prisoners. Ech iwwerleeë grad. Ah nee, dat war déi, wou mer halt déi Dier net opkruten. Ass richteg. Nee, da kënne mer op Finish goen, well da hat mer net Intelligenz genuch fir iwwerhaapt déi Dier opzemaachen, wéinst der Run. An ne, dann muss mer déi leider ausloossen. Tja, e Rogue wier gutt gewiescht. Sou, an domat hätte mer déi hei laang Quest elo mol erfëllt. An eis Belounung war dann... Nee, Quest Advanced. Dat heescht, mir hunn déi nächst Aufgab, déi mer kruten, musse mer hei an déi do Quest goen. Dat ass nämlech déi lescht Quest, déi mer hei ze erfëllen hunn vun där Rei. An ech kann nach, bon, ech lafen, ech kann nach bis dohinner lafen, mee dat ass Quatsch am Fong, well ech gi lo nach eng Kéier raus. Alles verkafen, Saache reparéieren an villäicht begéine mer dann nach e puer Rares hei. Hm. Well dir hutt d'Wilderness Area jo ganz gesinn, dowéinst wäert ech dat wahrscheinlech offline elo maachen. Ech meng eng Kéier, wann der dat eng Kéier gesitt, geet duer. Ech ginn nach déi Rares sichen, maachen nach e puer schlechter hei, fir e bësse méi Erfahrung ze kréien. A falls ech iergendwéi nach Saache fannen oder sou, weisen ech iech déi natierlech d'nächst Kéier. Guer kee Problem. Sou, ma da wier mer souwäit hei, The fir déi lescht dark of Quest eternal unzetrieden. night has drawn its cloak over Dalara's Aha. graveyard. Attend the night revels, if you dare. Aha, ok. Well dat do ass interessant, do kënne mer och eng Kéier hi kucke goen. Do man ech do eng separat Folg draus, wou mer an Delara's Graveyard eng Kéier goen. Dat ass eng kleng Event-Saach vum Server, nëmme fir iech eng Kéier ze weisen, just for fun natierlech. Ok, maja dann bereet iech vir fir d'nächst Kéier an da gi mer déi lescht Quest un an ech weisen iech e bëssen d'Event hei um Server. Allez, bis d'nächst Kéier, ciao ciao!